Ndibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke baphulaphuli ke sizawuthetha ngemeko ke kaEden McCarthy. iKaizer Chiefs iphinde yamsayinisa icontract entsha umntwana omncinci ongu-Eden McCarthy, bamsayinisa eminyaka emibini nonyaka eyi-1 ke njenge-option umfana omdala. Le ndaba iphume ekubeni ke iKaizer Chiefs ikhawuleze livala iindaba ezithi umfana omdala uyafuneka phaa kumazwe aseYurophu. Ithi iKaizer Chiefs ayinokhawuleza ivume, isazawuqhubeleka imsebenzisa umfana lo. Yile nto itsibe bunkawu iKaizer Chiefs ke ayaphozisa amaseko, yakhawuleza yamntu ivadla ngecontract ya-2 years umfana omdala nonyaka nje eyi-1 njenge-option. Into ethetha ukuthi umfana omdala ke uyiplay eKaizer Chiefs ngokusesikweni uzothi ga ngoku. Namkhumbulanga into yokubana ke le nkwenkwanyana ke-Eden McCarthy inamanqaku amabini wakorile. Kwathi xa uqala le season umfana omdala wayi-man of the match iimetshi ezininzi zilandelelana. Ngomnye ke weeplayers ezincinci zithe zangena zaphefoma azalebasa azaphozisa amaseko phaa kusenior team yeqela leKaizer Chiefs. Udifenda kumfana omdala phaa edifenda noGiven Msimanga ngamanye amaxesha, abuya defende no-Innocent Miguel ngamanye amaxesha, abuya defende phaa noZitha Khwinika ngamanye amaxesha. Umfana omdala ngomnye ke we-centre back ezikhoyo apha eMzantsi Afrika endicinga uba no-under 23 waseMzantsi Afrika ufumene phaa ku-Eden McCarthy. Ngunyana ke welegend eqela leKaizer Chiefs enguFabian McCarthy umfana omdala. Naku kukwenzeka kunamahlebezi athi le nkwenkwanyana ibiseyifunwa phaa kumazwe aseYurophu, yatsiba ke Kaizer Chiefs yathi masekuthi dlava umfana omdala ngecontract ngoba usasiphethe kakuhle apha ke kwiqela ke leKaizer Chiefs. Nawukhumbula ke baphulaphula into yokubana ke kunabadlali abanintsi apha kuKaizer Chiefs abaphelelwe zii-contracts, into yabo engacaciyo, ukuquka Pulemodi, ukuquka Bruce Vuma, ukuquka Gaston Sireno okhanyisa mayo, abafana noDillon Solomons. Into zabo azicaci ncakasana. iKaizer Chiefs iphatha ukuthi ke into yabo izawucaca xa kuphela le season, and into yabo izawulinda mhlawumbi kulo mqeqeshi omtsho ongafika. Abafuni ukhaleza bathathe isigqibo ngabo. Kodwa into esithusayo into yokubana ke apha ku-Eden McCarthy ayiphozisanga amaseko iKaizer Chiefs. Iviyamthi dlava ngecontract kange besazithethe into ezithethayo, kange besathi hayi sawulinda into yokubana kuphela isizini, kange ethi sawulinda mhlawumbi kusenobakho umqeqeshi omtsha, ivele nje amfunike icontract yathi sayina mfana omdala sisazimisele ukugcina. Kodwa kwabanye ababadlali hayi iyagwidiza, ayidize nento ethi ncakasana, ibalindise into yokubana makude kuphele le season iphinde bakuphatha ukuthi mhlawumbi kungafika abaqeqeshi abatsha. Kodwa apha ku-Eden McCarthy kange lebazise imnikezele icontract yeminyaka emibini umfana omdala phaa kwiqela ke leKaizer Chiefs. Ningangena ke baphulaphuli ke nitsho nento yokubana niva njani. Ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.